Kemudian, ya, senantiasa takut akan Allah sama, ya, bahkan takut nyoe ri baten. Wala in, peue keuh? Wala in qataltani, meunyoe droe keuh kapoh lôn, ma qataltuka, lôn han lôn poh droe keuh. Ha, lôn han lôn poh droe keuh kon kana leumoh. Ha, toh kheun Habil. Ha, kheun Habil keupada Qabil. Toh nyang poh toh keunong teumpoh. Ha, Qabil tukang poh, Habil keunong poh. Abang, meunyoe droe neupoh lôn, jaroe lôn han meugrak. Jaroe lôn han meugrak untuk lôn poh droeneuh, han lôn balah. Pakon nyoe hinoe? Inni khasyitu Rabb, bukan, inni khasyitullah Rabbal Alamin. Lôn yo lôn keupada Allah, Allah Tuhan sekalian alam. Kon hai lôn balah kan. Nah, ék lôn balah. Nah, tapi karena yo lôn keupada Allah, maka nyan han lôn balah. Walaupun jaroe droeneuh keunong ateueh rhueng lôn, maka han lôn balah. Nah, nyan karena takut, senantiasa takut kepada Allah. Nah. Kemudian, ya, bak meurunoe. Nah, ketika tanyoe hana tateupeue, nah, ketika hana tateupeue bahwa roh tanyoe membutuhkan kepada makanan, ya, nyang makanan nyan dua macam. Pertama ibadat, yang kedua ilmu, ha, maka tabiarkan roh. Tabiarkan roh dalam keadaan lapar. Kiban tuboh tanyoe nyang membutuhkan kepada makan minum, 3 uroe hana makan minum, 7 uroe hana makan minum. Ya, rohani na makan dit, na minum. Ha, na makanan, yaitu ibadat dan ilmu. Ha, maka tabayang teuk, kiban roh lôn nyoe ileumèe hana, makanan hana lôn bi kepada roh. Kiban roh lôn nyoe, ha, ibadat, makanan dengan ibadat hana lôn bi kepada roh. Ha, kiban seungsara roh, kon jinoe singoh. Ha, singoh bak watèe tawoe kepada Allah. Ha, ban. Tanyoe mita ileumèe duek mantong ka na pahala. Nah, hana kitab, duek mantong. Duek mantong pena tan ba, buku tan ba. Ha, ba. Nyoe kan? Taduek mantong. Ha, mita tameh, jeuet sit. Ha, ba. Hana peue. Ha, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan, khairul laka min itqi alfi raqabah. Ya Ibnu Mas'ud, hai Ibnu Mas'ud, kheun Nabi, dudukmu sesaat dalam majlis ilmu, kamu tidak membawa pena, kamu tidak menulis satu huruf, itu lebih baik untukmu daripada memerdekakan 1000 hamba sahaya. Taduek mantong, taduek, pena hana taba, hana hék berarti. Alheuh nyan buku hana taba tatuléh, nyan leubeh gét daripada peumerdeka 1000 boh lamiet. Nah, ho. Teuma na lamiet jinoe hana. Saboh lamiet mantong tapeumerdeka, maka geupeumerdeka daripada api neuraka. Apalagi 1000 boh, apalagi duek dalam majlis ilmu lebih baik daripada memerdeka 1000 hamba sahaya. Ha, rayeuk ya, dan taduek mantong. Tapi nyan ata nyan, bèk gadôh. Ha, meunyoe gadôh, habéh cit. Ha, leubeh mudah taduek tamita pahala bak tabeuet daripada tajaga pahala beuet nyan. Itu kai peue-peue pahala nyan. Iporot hasud geudeh rot. Terbakar dengan hasud, kemudian hilang dengan ghibah, macam-macam kan? Ha, ho. Ha, ho. Ni mah rayeuk. Ha. Dan menghinakan diri, merendahkan diri, nyan pun menyangkut dengan batin. Ha, ban. Menghinakan diri, Nyan menyangkut deungon baten. Kata ahlul hikmah bahwa tanda orang berakal itu tujuh perkara. Jadi nyoe keupeue lé peureulée? Untuk droe teuh. Peue lôn na geukira lé agama ureuëng na akai peue hana? Ho ju. Ka meunan kan? Peue na geukira tanyoe ureuëng meuakai, meunyoe hana geukira meuakai, walaupun IQ tinggi, berarti saban nyoe hôi. Ha, saban. Ha, leumo hana akai. Kaméng hana akai. Binatang hana akai. Ha, tateumpat droe teuh jeuet, bék tateumpat gob. Berarti lôn hana beda ngon awaknyan, ibadat hana. Oleh nyan iéleumé hana itamong, hana beda ngon awaknyan. Ha, makan saban ngon awaknyan, minum saban ngon awaknyan, jak WC saban ngon awaknyan. Ha, kemudian meukawen saban ngon awaknyan. Ha, awaknyan na rumoh cit, teuma takheun weue. Tiep rumoh nyang ban beda sagai. Ha, jadi rot sagoe nyan. Jadi tuboh, jasad watée tapeukab, ha, kana bunoe akal hana fungsi, maka hana jiôh nyang ban takheun. Ha, ureuëng takheun, tapi watée tanyoe rot akai, tapeukab, ha, ngon awaknyan, ha, nyan hana jiôh. Ya, nyan untuk tabandeng droe tanyoe, untuk tabandeng droe. Ya, peue ka toe lôn ngon awaknyan, peue ka jiôh. Ya, ka meunan kan? Mursyid kan? Bék tabandeng gob, bék. Gob meunan geubandeng keudroe. Ya, jadi untuk keudroe, iéleumé untuk keudroe, kon untuk bandeng gob. Ha, pertama, barang siapa berbuat jahat akan dia, maka dibalas dengan kebaikan. Berat. Serta suka hatinya dimaafkan segala kesalahan. Barang siapa berbuat jahat akan dia, ipeubuet jeuhet geutanyoe dibalah dengan kebaikan, serta suka hatinya dimaafkan segala kesalahan. Nyang kon lam ampang. Nah, bah. Nah. Nyang keumeusik. Bah. Tadeungoe teuk, barang siapa berbuat jahat akan dia, ipeubuet jeuhet geutanyoe, maka dibalas dengan kebaikan. Nah, jeuhet ipeubuet, balah kebaikan. Ya, serta suka hatinya dimaafkan. Kut seunang até, peumeu'ah mandum. Ya. Nyoe teungku ék, gohlom ék. Ya, bah. Ya, peue cit ka tateupeue lé. Ya, bah. Ha, nyan ukuran Nabi, ya. Nah, Nabi tanyoe, icnut takue, beliau tersenyum. Trah, cut takue geuh. Muhammad, na dinar? Nah, meuleuh hana, dit na, 2 dinar na, geutamong u rumoh gacok gajok. Nyang keu nyan, berbuat kebaikan. Lheueh cnut takue, berbuat kebaikan. Nah, bah. Geujok lom. Kriet Muhammad. Kheun, bék raya-raya meusu. Kheun lom. Kok kriet Muhammad lagoe. 2 dinar ijok. Ha, bék raya-raya meusu. Pakon? Nabi takot geudeungoe lé sahabat. Sahabat hai geutheun. Sahabat geutampa aju, ya. Oh, kriet ka peugah keu Nabi. Tampa aju. Ka bék raya-raya meusu, lôn mantong, kheun Nabi. Nah, bah. Ha, jadi nyoe keuneuk peugah peue ukuran jih nyang keu lagée nyoe ilée. Ya, ukuran acuan jih, acuan jih nyang keu lagée nyoe. Maka, ha, meutanyoe gohlom ék, berarti tanyoe gohlom sempurna ka nyan tateupeue droe mantong. Ha, hana nyoe meusidroe ék, ya. Ha, bah. Ha, dah habéh tanyoe pi. Ha, habéh tanyoe peue ék, ngui meusi. Ha, ék, brat, brat nah. Brat, itampa tanyoe jok péng 100 ribée brat. Ha, nyang gohlom tapeulon honda ka bak polisi. Ha, ka sel lé, peutamong lam sel lé. Tuntut lom. Mana na ya? Berarti nyoe acuan jih, ukuran jih keu lagée nyoe. Ureuëng nyang tanda ureuëng sempurna akal. Pat Nabi tanyoe, pat. Ha, aqalun nas. Ya, kan? Nabi tanyoe aqalun nas. Orang yang paling sempurna akalnya dibanding daripada seluruh manusia. Yang kedua, merendahkan diri kepada orang yang kurang martabat daripadanya. Nah, bah. Tasot lom. Dan merendahkan diri kepada orang yang kurang martabat daripadanya. Nah, tapeurendah droe teuh dikeue ureuëng nyang di bawah martabat tanyoe, rayeuk tanyoe ngon gobnyan. Ha, seucara ibadat rayeuk tanyoe, seucara ileumèe rayeuk tanyoe. Tapi tapeubeuet droe teuh, tapeurendah droe dikeue gobnyan. Ha, bah. Dan memuliakan akan orang yang terlebih martabat daripadanya, nyan mudah. Meunyoe untuk tapeumulia ureuëng nyang leubeh pada tanyoe, ha, apabila hana keusombongan, hana peunyakét até, mudah. Tapi meunyoe tapeubeuet droe teuh ngon ureuëng nyang di bawah tanyoe, ha, nyan kon tapeugah hana mudah lé. Tapi nyan meupiléh-piléh ureuëng cit. Piléh-piléh ureuëng. Droe suami merendahkan diri di hadapan istrinya. Karena rayeuk suami. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ya, ureuëng agam tukang peulurus ureuëng inong. Berarti rayeuk ureuëng agam ureuëng inong. Tapi merendahkan diri di hadapan istri bat. Ayah merendahkan diri di hadapan anak. Guru merendahkan diri di hadapan muridnya. Orang tua merendahkan diri di hadapan anak muda. Meunan-meunan keu mandum. Berarti ureuëng nyang di bawah tanyoe lah. Dan yang ketiga, diusahakannya segala pekerjaan yang kebaikan. Ya, serta disegerakan dia pada mengerjakan. Ya, tausaha, tausaha. Ya, buet-buet jroh. Ya, tausaha buet-buet jroh, tamita peuluang-peuluang buet-buet jroh, serta tapeubuet, serta disegerakan kepada mengerjakan. Ya, ketika kana peuluang buet gét, nyan langsung ipeubuet. Ya, kadang-kadang Allah geupeugét meunoe kheun lam hadis. Bukan, geupeugét lé Allah buet gét nyan deuh bak tanyoe. Nyang meunyoe sidroe teuh hana buet gét nyan. Nyang kheun Nabi, meunyoe gata na ingin bahagia, bék gata peulikot. Teuh, ya, tempat-tempat keramaian, majlis zikir, kemudian majlis taklim. Nyan teupeugét lé Allah. Nyang han hase nyoe apabila sidroe teuh. Ha, ka mudah tamita gurée nyan untuk peubuet nyoe sidroe, ka mudah. Ka mudah tanyoe duduek berzikir sidroe tanyoe. Isah keunoe tajak ju, isah keudeh ju. Maka kheun Nabi ketika na saboh perkumpulan kheun Nabi, nyang perkumpulan nyan yaitu perkumpulan ilmu dan perkumpulan zikir, maka gata bék talewatkan. Karena Allah hana geupeugét nyan di rumoh gata, nampak. Hana geupeugét di tempat gata. Ha, tu lagée hinoe, nampak, meuseujid tanyoe. Ka hana buat di rumoh tanyoe? Nyan kan keubeutulan. Ha, ka hana geupeugét keu sidroe tanyoe. Tiep-tiep malam inoe ta-eu gurée untuk peubeuet sidroe tanyoe. Ék tanyoe beuet, ha, ék seumeubeuet keu nyang bak sidroe, bosan keu. Ha, pulom lhée goe geupeugah lôn tateupeue. Hamba. Nah, bosan gurée kah? Lhée goe geupeugah lôn tateupeue mantong, ha, tanyoe. Ha, na pikeran tanyoe ka meunoe, kadang sigoe tapeugah meuci bacut. Troh. Teutulan sigoe teuk, meuci sigoe teuk. Teuulang sigoe teuk meugaréh laju. Ha, maka kadang-kadang meunyoe aneuk miet teutap payah lhée goe taulang. Nyang ureueng tuha sigoe ka jeuet. Ha, bah. Ha, payah ulang lhée goe ka. Ha, kadang peugah meunan, takheun phon, "Wa syaraitul wudu," baru meuci biôk. Takheun sigoe teuk, "Wa syaraitul wudu," contoh, meuci bacut teuk. Kheun sigoe teuk, "Wa syaraitul wudu," meugaréh laju. Ha, teuingat ju lhée goe. Ka dak peubuet aneuk miet, meunyoe hidayah nyan teutap amanah baréh lhée goe, Makna lhée goe. Ha, amanah gurée. Baréh lhée goe kheun, walaupun na baréh, teutap lhée goe kheun. Kemudian makna lhée goe ula. Ya, surah meunurot lakée keuadaan teuk. Meunyoe ka lhée goe, peuet goe, limong goe. Ya, nyang meunyoe mantong ureuëng biet. Karena jih phon teutakheun phon nyang gohlom tangkap ya. Gohlom. Ha, al-miyahul lati yajuzu biha tathiru sab'u miyahin. Teutakheun. Nyang gohlom tangkap baru treh biôk. Baru meuci, meuci. Takheun sigoe teuk al-miyahu bacut-bacut. Nyan meugaréh teuk. Nyan lom ulée. Takheun sigoe teuk. Ha, nyan baru mungken kam ka krek kap-kap. Ha, dia kap. Nyang kemudian, ya, nyang keu nyan. Nyang keupeuet, benci ia akan segala pekerjaan yang jahat. Ya, tanda ureuëng na akai, benci ia terhadap segala pekerjaan yang tidak baik. Ya, hana seunang. Ya, walau han ék diubah deungon jaroe. Walau han ék diubah deungon lidah. Ya, sekurang-kurangnya ada benci. Ya, lhée boh martabat kemungkaran. Nyoe segala perbuatan yang jahat, maka na rasa benci di dalam hati. Ya, kelima, senantiasa ia menyebut nama Allah. Ya, senantiasa ia menyebut nama Allah. Ya. Kiban senantiasa. Watée geukheun Al-Quran, "Qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum." Sira dong, sira duek, sira éh. Nyan makna jih seluruh waktu. Karena watée tanyoe dong, watée tanyoe duek, watée tanyoe éh, peue na laén lom. Ulée uyuek aki watée. Ha. Ya, dong ulée ateueh aki uyueb. Duek lagée jinoe, duek le macam. Ha, duek tahiyat akhé, geuboh nan duek. Duek mujik. Tawaruk. Duek tahiyat awai geuboh nan iftirasy. Duek meunoe geuboh nan tarabuk. Ha, bah. Duek ateueh keurusi gohlom muphom nan. Ha, bak jih aki uyueb ho. Aki uyueb ngon ateueh keurusi. Nyang neuk peugah peue? Duek, dong dan berbaring. Nyan hal tanyoe. Ha, maka neukheun Allah, "Berzikirlah kamu, baik secara duduk, secara berdiri, dan secara berbaring." Nyan ala kulli hal. Menyebut nama Allah. Ya. Senantiasa ia menyebut-nyebut nama Allah dan memohonkan ampun daripada dosanya kepada Allah. Istighfar kepada Allah. Ha. Meunyoe tingkat tateubiet lam WC na istighfar, apalagi watée laén. Jinoe tempat yang menjijik, tempat yang paling menjijikkan kan WC. WC kan? WC. Ha, walaupun kloset nyan ban tapuwoe keudée, tetap menjijikkan. Luwat teuk nyan. Padahai gohlom meupakée pih. Luwat teuk. Teubiet lam WC, geulakée amphon bak Allah. Ghufranakallahumma in, ghufranakallahumma. Nah, apa? Ghufranakallah, ghufranakallah. Ghufranakallahumma, alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Nyan tingkat teubiet lam WC. Ya Allah, neupeuamphon lôn. Teubiet langsong ju. Ghufranakallahumma. Ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah. Peue lam watée laén. Ya. Nah, istighfar. Nah, kureueng-kureueng jih astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Teuga jih sayyidul istighfar, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Man awa ila firasyihi, soe nyang jak éh, ya, kepada tikarnya, faqala astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi tsalatsa marrah, lhée goe, ghufira lahu dzunubuh, diampunkan, ghufirat lahu dzunubuh, diampunkan baginya akan dosa-dosanya. Teuta éh nah, teuta peureubah rueng. Wahai Nabi, kheun lé geuh, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Lhée geukheun, nah, nyan diampunkan baginya akan dosa-dosanya, walau sejumlah bilang, walaupun sejumlah daun kayu, sejumlah pasir dalam hadis. Ya, nyan lengkap, tapi istighfar lengkap. Nah, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya. Walaupun na eunteuk dak keuh lom. Ha, teulata éh dan teungeut. Ijih reujang teungeut teuh. Reujang teungeut taéh taingat Allah daripada éh ingat peue laén. Nah. Nyoe, meunyoe ka babah la ilaha illallah, hana teuka deungoe teuh. Ha, pakon jén nipak ai. Ha, beuteungeut keu bak ilée that kakheun. Ha, bah. Pih meunyoe untuk bayang-bayang laén, ha, nyan treb that teungeut ya. Hai teungeut teuh. Ha, ubat teungeut lom, ha, cok kitab. Cok kitab langsung teungeut. Teuh ada teungeut malam kah? Cicok ju, teurai. Rhot jaroe teungeut. Ha, ban aja tanya. Ha. Hana payah ureueng pun. Ya istighfar, ya, dia selalu istighfar, berlindung kepada Allah. Nah, serta ia mengingatkan maut kuburnya. Ha, jadi bersama talakée amphon kepada Allah dari dosa, oleh nyan serta taingat keu maté, ya. Ingat kubu, taingat keu kubu watée maté, ya. Ha, bayangkan kepada kubur, ha, ketika mati itu. Ya Rasulullah, peu kheueh na sidroe ureuëng nyang gobnyan kon ureuëng maté syahid, tapi bersama ureuëng maté syahid? Ya, dikumpulkan oleh Allah bersama orang mati syahid, peu kheueh na, ya Rasulullah? Na, kheun Nabi, yaitu orang yang mengingat kematian sehari semalam 24 kali. 20 kali, 20 kali. Sehari semalam 20 kali. Dia akan digiring nanti bersama orang-orang syuhada. Ha. Nyan siuroe simalam 20 goe. Pulom sabe-sabe setiap saat. Nah, karena ureuëng nyang beutôi-beutôi ingat maté kan teupeu maté, renungi maté. Ha, geupeugah peue? Ha, menyedikitkan akan yang banyak dan membanyakkan akan yang sedikit. Panyang cita-cita teuh, ipeuét. Karena watée tabayangkan kubu ipat. Ha, kemudian sedikit amalan, diperbanyak amalan. Karena watée tabayangkan kubur, ha, hana laén tabayangkan, yaitu perbekalan kecuali daripada amal yang baik. Ya, kemudian, ya, ulang lom. Ya, membanyakkan akan sedikit. Ya, artinya sedikit amalan dengan mengingat mati, maka akan memperbanyakkan akan amalan. Ya, pih tarenungi. Taduek tapike nah. Nah, tapike geubalot. Alèh nyan uruek ubé paih. Nyang tabayangkan lom nyang meuninggai teuh musém ujeuen. Nah, watèe geurôn phôn, nah, bacut-bacut. Alèh nyan geurôn, bram geurôn ju. Kai dalam jih ié, gafan jih putéh. Alèh nyan langsong kuneng. Nah, soe na dalam kuburan meusidroe tan. Teupot, lam yakid yadahu yarah. Jaroe tapeuduek, han deuh. Ha, tapeuduek jaroe han deuh, ha. Meusti deuh tapeuduek jaroe bunoe. Nyan ban geulap. Ha, jaroe tapeuduek bak mata, andai kata teubleuet, han deuh ta-eu, nyan ban geulap. Sidroe teuh. Pat kubah ada lauteun. Ha, hanya amalan geupaih Nabi. Ha, nyang bantu tanyoe trok salat, trok puasa, trok ya amalan jak beuet, baca Quran, dan amalan-amalan kebaikan dijadikan oleh Allah, ha, seorang pemuda yang sangat tampan, pakaiannya baru, kemudian bèe harum. Nyoe tukang peungon. Soe gata, memang gata hana taturi lôn, ya, ikheun lé pemuda nyan. Ha, soe lé? Lôn amal gata nyang gata peubuet watèe donya. Nyan keuh lôn ureueng nyang geubalah oleh Allah dalam beuntuk meunan. Ha, maka ureueng nyang geuingat, geubayangkan maté, insya Allah, ya, geurenungi maté, insya Allah, ha, akan melembutkan até, akan tergugah até untuk ibadat. Ha, nyan teutap jih, kubu nyan teutap payah ingat. Sabab han taingat pih trok. Han taingat trok cit. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Allah. Kalian bermegah-megah, melalaikan kalian daripada mengingat Allah, baru gata tateupeue, hatta zurtumul maqabir, ketika kamu masuk alam kubur. Nyan baru deuh mandum. Ha, maté, yaitu pembuka rahasia nyang uroe nyoe hana deuh. Ha, maté dua boh. Pertama, yaitu sebagai balasan, cok balasan. Yang kedua, pembuka rahasia nyang uroe nyoe tadeungoe-deungoe sagai. Ha, maka kata Allah, "Hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun." Bèk meunan, kheun Allah, bèk meunan gata. Ha, sekali-kali tidak singoh akan gata teupeue. Geuulang lom dua goe teuk. "Kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun." Pakon sayang. Nah, hana sayang maka geuulang-ulang, geuulang-ulang. Bèk meunan, bèk meunan. Bèk sampai melalaikan kamu daripada Allah. Nah, watèe trok lam kubu eunteuk, habéh. Ya, bah. Kiban talakèe woe, talakèe klik. Taklik-klik untuk tajak meuseudeukah. Hana lé. Ka peugah, po peugah ka? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Adak meusiat teuk neutunda ajal lôn, ya Allah, lôn meuseudeukah. Ya, bah, contoh jih. Nyoe habéh meusi, ya. Buet teuk, ya. Habéh buet teuk. Yang keenam, buet teuk, barang tiap-tiap yang dikata itu dengan pengetahuan. Ureueng nyang na akai, tanda ureueng na akai, ata geupeugah nyan beudasarkan ilmu. Ya, nyan ata geupeugah nyan ata geuteupeue. Ya, han geupeugah ureueng nyang beurakal apabila tanpa berdasarkan ilmu dan dengan nyatanya jelas baru geupeugah. Nyata reumang-reumang mantong nyan, nyan han geupeugah. Ata mantong muhtamal keunoe item keudeh item han. Ya, sesuatu nyang geupeugah berdasarkan pengetahuan dan jelas, nyan tanda ureueng beurakal, meunan han geupeugah. Khabar-khabar peue nyang keu nyan? Khabar-khabar nyang gohlom jelas sumber jih. Ya, bah. Dan pada tempat yang sepatutnya, geupeugah bak tempat sepatut droe. Nah, maka bak keudè kupi kan hanjeuet. Hana göt hinan taploh ileumèe na. Ilôn tabeuo lôn na ureueng bak keudè kupi teumanyong, lôn peugah ju, bèk teumanyong-teumanyong. Tabeuo lôn jaweueb mah. Nah, pakon na ureueng sampéng-sampéng, ureueng hana galak gata nyan. Ha, jadi meupeureudah teuk, peue? Ha, bak peue nyan. Jadi dipeureundah salah jih. Padahai sik jih bak majlis droe. Adapun khusus, ya, tempat-tempat, bèk sampai lah lam kawan ramé nyan, kawan ramé nyan, inan ka taktik masalah-masalah agama nyan bak keudè kupi. Hana cocok tempat jih. Ha, ureueng sampéng-sampéng nyan, ideungoe. Ideungoe. Enteuk na nyang pèlè lam até jih. Na kon majlis. Tapi meunyoe lam majlis meulagèe nyoe, ha, nyan ka tempat droe jih. Ha, si ureueng si geujak gak deungoe ileumèe. Ha, Nyan na ureuëng sampéng-sampéng nyang kon ureuëng deungoe iéleumé. Ya, bah. Jadi, watée tatiek haba, tapeugah haba, nyan taeu teumpat. Nyan taeu soe sampéng lom. Na haba-haba nyang hanjeuet tapeurayeuk, pakon kareuna na ureuëng di sampéng nyang gohlom taturi, ya. Nah. Jadi, pada tempat-tempat yang sepatutnya. Nah, ka jeuet nyoe mulai. Hah? Ketujuh? Oh, nyoe ketujuh. Tiap-tiap barang yang kesukaran itu berlindung ia kepada Allah. Buet peue mantong buet nyang buet nyan buet payah. Nah, buet payah, nyan lakée peulindungan keupada Po. Nah, contoh teuh. Contoh nyang paleng payah bak tanyoe, bak takendalikan nafsu. Nyang paleng payah. Buet paleng payah bak takendalikan nafsu kan tapoh. Bak taikat. Bak taboh pak bak daku. Nah, bak tacrot jih, bak takendalikan jih, nyan nyang paleng payah bukan saboh. Nyang paleng sukar buet. Ha, maka keu Imam Ghazali, ha, lakée meulindong bak Po, Po nyang peugah nafsu. Nah, bah, lôn meulindong bak Droeneuh ya Allah daripada nafsu, yang nafsu nyoe akan diyue lôn kepada perbuatan yang tidak baik. Nyan lakée meulindong, buet-buet nyang sukar, lagée syaitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Pakon tameulindong bak Allah pada syaitan? Karena cukup sukar syaitan nyan. Taeu tandeuh, nyan skenario jih pun tapike nyan kon jih, padahai ka jih. Ha, bah. Dan harap akan Allah meluputkan bahaya daripada bahayanya. Bahaya yang sukar bunoe. Dan harap pada Allah, Allah neuluputkan, dan neuhilangkan daripada bahayanya. Ya, bah. Harap pada Allah. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab. Meunyoe ata gob pulang, nah, meunyoe hana turi lé jih, maka cok ubé kadar nyang tapajoh nyan ata gob, contoh kan? Cok ubé kadar nyang tapajoh nyan, nah, maka jok kepada fakir miskin. Nah, takasat, takasat. Tuk pulang bayeue ata ureuëng nyang ka tapajoh. Nah, kadang lam nanggroe gob ideh, tapeungeut gob. Kemudian meunyoe ata haram, tahareuem-hareuem. Ha, nyoe tobat jih bék pajoh lé. Nyang ka ata gob. Ha, ka tapeugét mi ngon mi. Ya, maksud. Hawa dari beuna dua boh mi. Ha. Maka tasi mi tapeugét mi. Ha, pajoh mi hareuem, nyan bék pajoh lé. Menyesal. Nah, cita-cita nyan han lé pajoh. Ha, kiyong tapajoh mi, hawa teuh mi kiyong. Ha. Jadi ata-ata nyang ka tagob, tobat bék lé. Ha, óh lheueh nyan cita-cita bék lé. Beukon, nyang peubuet nyan bék tapeubuet lé. Cita-cita bék lé peubuet. Nah.